Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене те ҫанталӑк мӗнле пуласси канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов акана иртерех тухма сӗнет. Ҫӗр типсе кайма пултарнине сӑлтавлать вӑл ҫакна. Паян кун, паян кун пирки пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов кӑҫал республикӑра 570 пин гектар ҫинче ака-суха ӗҫӗсене ирттермеллине палӑртрӗ. Вӗсенчен ҫурри ытла ҫурхи культурӑсем. Кӑҫал вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе лару-тӑру аванрах. Вӑл ҫителӗклӗ, пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 75% ҫеҫ пулнӑ. Паянхи куна 411 миллион тенкӗ укҫа-тенкӗ эпир ял хуҫалӑх сем валли куҫарса панӑ. Пӗлтӗрхипе илсен паянхи куна вӑл икӗ хут нумайрах. Пӗрремӗш вӑл эпир калапӑр, пӗр гектар пуҫне субсиди парасси укҫа вӑл 110 миллион тенкӗ. Эпир тӑрӑшрӑмӑр маларах куҫарма. Ку вӑл, эп шутлап, хуҫалӑхсем валли пулӑшу, ҫураки ӗҫсене ирттерме. Паллах, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене патшалӑх та пулӑшӗ. Халӗ субсидие кашни гектар пуҫне параҫҫӗ. Министра хӑш-пӗр район акана тухма хатӗр марри канӑҫлантарать. Калӑпӑр, Улатӑрта тата Элӗк районӗсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнӑ. Яланхиллех хире чи малтан кӑнтӑр районӗсем тухӗҫ. Елчӗксем вӑрлӑх хатӗрлесе ҫитернӗ, техника юсавлӑ, акана хатӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов.